Nodaru iwase ni gauna ni vakatawa. E au sara tale ga ni kena rogoci na nodaru serekali namaki. Vei kemuni na veiwekani, e vaka toka qo na kena irorogo. Noqu serekali vei rau ga na italatala Mosese Qica, Serui Ratu, vata kei na tavalequ lomani, o Radini Talatala Karalaini Serui Ratu. Rau mai vakacalaka na veiwatini, sotava e dua na vakacalaka na veiwatini lomani mai Tavua ena macawa sa oti, e. Qo na kena ciqomi rawa tale tiko ga ena siga vinaka edaidai. Meu vakatulou ki na dela ni yavu turaga ki Saunokonoko, Wanaratu ni Verata, ki na yavusa Ua, vei ira na marama, tukutuku ni vakacalaka levu e gaunisala me baleti rau na vuvale vakaitalatala. Isa turaga, keimami kurabuitaka na ivakarau ni neimami mai veitalatala. O cei e tadra ni sa na mai cava ena nodrau igolegole ena carasala ki Verata? E mositi keimami e rua na bula e sa yaga. O drau dau a maqusa ena veiqaravi kece sara, na vanua, na lotu, na matanitu, mo drau qarava ni da rokova tiko na veikacivi nei Tamada. Isa le Radini na tavalequ dina sara. Sa dredre dina kena ciqomi ni sa mai cava na ivakarau ni bula o ni a mai bulataka, ia me keimami vuli kina, me keimami vinaka. E dau vakasakiti na nomuni itovo ni ko ni vutuniyau ena dau vakarokoroko. Salusalu boi yawa sa na dau kemu idivi. Bula mamarau ni ko ni senirosi ni vunaivi. Delai na moli ko sa biu tu mai na vuku ni vakacalaka ena mataka lailai. Ia me ra qumia matua nomu ivakavuvuli vinaka, me sa nodra ikabasi ena veisiga ni mataka. Tabacakacaka o Saru ni mai cava na veiqaravi. Ni sa veikacivi na Kalou ka sega ni namaki. Wasewase o Vuda na ilesilesi ni yabaki, bose o Viti e nona na veivakadeitaki. O Ilai turaga e sa mosi dina, sega ni mudu rawa na vakaisaisa. Na cava tale me keimami qai kaya, ni solia o Jiova, ka sa kauta tani o Jiova, ka me na vakavinavinakataki tiko ga na yaca i Jiova. Drau qai gole ena vakacegu na veiwatini lomani. Keimami sa loloma bibi sara tu yani. Da qai sota yani na vanua e sa vakarautaki, vukei keda na Kalou ena bula ni veilomani. Moce Jalejale, moce Riki Lequrosi, sa oti o Vunaivi. E yavusa Ua sa rui mosi, vanua o Nadi, o Saunokonoko sa mai lia vata, me na qaravi vina na oga biri ni veitalatala. Noqu serekali me sa mai cava, me baleti rau na vuvale vakaitalatala. Me da qai vakacegu ni rau sa tiko vei Tamada, na gaunisala eda na muria kece sara. Vinaka dou vakalevu qo na kena mai vei Liviana Qoro, vasu ni Nagadele, mataqali o Vunaivi, ena yavusa Ua, e Saunaka Nadi, ka ra vakaitikotiko mai Amerika ena gauna qo. Ia vei kemuni na wekada o ni dau vota tiko mai ena siga vinaka nikua, serekali namaki e mai ciqomi rawa tiko ena kena yaua ena nomuni sala ni kakaburaki na Viti FM. Ka sa vakanuinui vinaka levu tale ga na Viti FM ni marautaki tale ga na nodaru veisemati tiko ena iwase ni gauna oqo, rau gole tale ga na veiwatini lomani, vei turaga na italatala vata kei Radini ena vua ni veikacivi, ka rau sa liu yani ki na bula kadua. Sa vakanuinui vinaka levu sara tale ga ena vuvale vakaturaga ena gauna mosi, lako curumi tiko na gauna oqo, soli tiko na, se sobu tiko na vakacegu cecere mai lagi ka sega vakadua ni na rawa ni solia vuravura. Sa vakanuinui vinaka na Viti FM, vola na nomu serekali. Email taka mai vei au, maria@vitifm.com.fj. Dau nanamaki tiko mo ni tikina Vakaraubuka ena veimama ni 9 ena veimataka kece.